Tsoom phooj ywg na, ntawm no kuv coj nej tuaj saib nyuj sib nraus nyob rau lub zos Npab Hauj Xais na. Nws kuj muaj cov nyuj zoo nkauj kawg li. Qhov nej pom no kuv coj nej mus saib ib tug zus saib zoo li cas, leej twg ho txaus siab nyiam los kuj xav tuaj nug kuj tau yam nkaus na. Yuav tso nrau kiag rau ntawm lub tshav ntawm no na, cov nyuj kuj coob kawg, kuj muaj tus zoo nkauj kawg li thiab na. Tus no zoo nkauj kawg na. Ua cab los tsis ntev no xwb pob. Cab los tau ib hlis ntau no nws tseem tsis tau rog. Es tus no nws kuj zoo nkauj kawg na. Qhov nej pom no tus kub mas tsis tib li ntag na. Zoo nkauj kawg na, tus kub tuaj zoo kawg, cuab xis kawg. Yog ib tsoom phooj ywg leej twg ho nyiam thiab no los tuaj saib kuj yeej tau ib yam, qhov chaw nyob nyob rau lub zos Npab Hauj Xais na. Tus no kuj yog ib tug nyuj zoo nkauj kawg thiab na. Puas cab los tau ib lub hlis no xwb tsis tau noj zaub txaus tseem tsis tau puv zoo nkauj. Tab sis hais txog lub cev nyuj thiab tus nyuj ces yog nyuj phaj loj na. Kuj tsis loj loj los yog phaj nrab li lawm ntag, tus kub ces loj tiag tiag lawm tus no na. Nyob rau lub zos Hauj Xais ib yam thiab. Yog leej twg ho nyiam thiab los kuj tuaj saib tau ib yam na tus no no. Tus no ces tus kub loj tiag tiag na tus no na. Thaiv tiag tiag loj tiag yom. Tej xav tau nyuj kub loj ces tus no na, kub loj tiag tiag. Peb lub loob no ces tus no xwb, tus no xwb ntag, kub loj no. Sawv daws kuj tuaj npaj siab saib nyuj sib nraus coob npaum li qhov nej pom no thiab na. Lub zos me me xwb tab sis sawv daws kuj muaj siab tuaj saib nyuj sib nraus sib pab txhawb nqa. Txog txoj kev nyuj sib nraus lawv kuj nyiam kawg thiab nyob rau lub zos no. Sawv daws kuj yog tuaj saib nyuj sib nraus coob npaum li nej pom no thiab na. Tus no kuj loj kawg thiab, tus no ib tug nyuj loj kawg thiab, nws kuj phaj nrab lawm thiab nws kuj nraus yeej ib zaug los lawm na. Nraus muaj ob peb zaug nws kuj yeej ib zaug los lawm. No kuj yog ib tug nyuj loj kawg thiab. Tus no nws nyob rau lub zos Npab Nrhoo na, leej twg nim no los kuj tuaj saib tau yam thiab. Tus no thiab zos Hoob Xais Npab Nrhoo no nyob ua ke, nim no kuj cab tuaj sib nraus rau ntawm zos Hoob Xais no. Tus no kuj yog ib tug loj phaj nrab lawm thiab na. Tus nyiam no tuaj saib kuj tau yam nkaus thiab. Tus kub nws kuj yog loj kawg li qhov nej pom no na. Koj mas qee yog ib pom kab. Cab nyuj los nrau kiag li qhov nej pom no ntag na, los kiag ntawm no. Loj sib phim kawg na ob tug no. Tab tom tso npaj tso nrau kiag nej pom no na. Ib tug yog tus txiv ntxawm Ntaj Neeb tus, ib tug yog txiv ntxawm Tsu Hawj tus na. Tus sab pem no nyob pem zos Npab Hu Mus, ho tus nrad nyob rau nram lub zos Npab Hu Xais, nws kuj tso nrau li nej pom no. Nws kuj sib phim kawg li qhov nej pom no na. Nkaus li. Txhob tham, txhob tham, nrau kiag. Tsis sib nrau thiaj mus nrau av. Hais kawg los. Tav kiag mus tim tso mas yog. Nrau pob tw ntej os. Tsis txua nws yuav nrau ntag. Ua tsis tso li. Tus no cas tsis pom nrau. Tsis kam, tsis kam, tsis kam. Tsis nrau, tus tod tsis nrau. Tus dub dub no yuav 12 lab los no na. Ho tus txaij zog tom ntej no es nyob hauv tsev xwb na, kuj zoo nkauj kawg thiab na. Nws kuj tau ntshai li qhov nej pom no, nws kuj tsis kam nrau thiab ces cia lwm zaus mam rov tso nrau rau nej saib dua na. Tsis tu, tsis tu los. Kuj si, kuj si. Nrau. Nkag qab luag mas. Nws cov kiag khiav mas. Nkag qab luag mas. Nws liab tom no ntshe tseem tsis kam nrau li. Cov kiag mas. Rau kiag. Yog nej nrau zaum tsam nyuj tiag los sawv tsis yeej. Cov kiag mas rub tsis yog rub. Ua yog liab tod tsis kam los. Tsis kam, tsis kam. Dub tso qhov lawm. Kau kiag pob tw na. Kawg, zam kawg. Kaum los no yog. Rau kiag na. Rau kiag, rau kiag. Cov niag niag thiab yog. Cas yuav sib npog. Niag ntes no. Yuav dub kiag no. Txhob nrau, yog tib khiav khiav mus nkag nram nkuaj xwb. Nkim qab roj li yog. Nrau. Ntau tus nws tsis xav kom nws nrov li. Cov caum tsis qab xwb. Tus tom no zais plab zoo no yom. Yog, no cab los tuaj nrad tuaj muab hlua xyoo. Zoo kiag. Tuag lauj. Tsis nkag ntxiv xwb, yog nkag ntxiv mas sab. Tau xoom xais kiag lawm. Yog, tus ntawd plab zais dua. Yog tod ntau nchav yog. Yog npluav tej ntxiv ces txhob plab. Kub ntas na, kub kawg ces txhob yog. Kub ntas nws nplawm tej yawg lawm. Yog tias cov nyuj kub es kawb kawb cawv ces pov tawv tawg na. No zoo nkauj kawg, nej saib li qhov nej pom no, kub mas tsis yooj yim na.